Вырӑнти культура ҫурчӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Ҫӗмӗрле районӗнчи Саланчӑкри культура ҫуртне юсама пӗр миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Пултарулӑх лаҫҫин стенисемпе электричество пралукӗсене ҫӗнетнипе пӗрлех кунта пурлӑхпа техника никӗсне те улӑштарма тӗллев лартнӑ. Учреждени хӑҫан ял ҫыннисем валли алӑкне уҫӗ, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Тавралӑхра болгарка, миксер, мӑлатук сасси илтӗнсе тӑрать. Саланчӑкри культура ҫуртӗнче рабочисем ҫурла уйӑхӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫурта ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче лартнӑ, ҫавӑнпа та вӑл самаях юхӑннӑ. Малтанах чӳречесене улӑштарнӑ. Помещенисенче клубра сивӗччӗ. Урайсем вӗҫтерсе кайнӑччӗ, урайсене улӑштарчӗҫ, линолеумсем сарчӗҫ, электрооборудовани веҫ улӑштарчӗҫ, алӑксене улӑштарчӗҫ. Алӑкран вӗт-ха сивӗ кӗрет. Алӑксем лайӑх халь веҫ, пластиковый, современный алӑксем. Сӑмах май, Саланчӑкри клубра хастар ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Кружоксем йӗркеленӗ, халӑх хорне нумай ҫын ҫӳрет. Малашне ялти артистсем валли хӑтлӑ сцена, куракан умне тухмалли костюмсене упрама ятарлӑ пӳлӗм пулӗ. Строительсем юсав вӑхӑтӗнче клубра ӗҫлекенсен сӗнӗвӗсене шута илме тӑрӑшаҫҫӗ. Магарин ял тӑрӑхне вунӑ ял кӗрет. Культура учрежденийӗ вара пӗр поселокра кӑна. Сценине те ултӑштарчӗҫ. Кусене штукатуркисене, кив штукатуркисене снимать туса, ҫӗнӗ штукатуркисем шпаклевать туса веҫ ҫӗнетрӗҫ. Ҫӗнӗ современный краскӑсемпе сӑрласа пачӗҫ. Клуб ҫуталса карчӗ. Район администрацийӗ пулӑшнипе куракансем валли ҫӗнӗ пукансем вырнаҫтарӗҫ. Вӗсене кӳрсе килме саккас панӑ. Клуб ӗҫченӗсем тавар ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Залра 50 ҫын лармалӑх вырӑн пулӗ. 2014-мӗш ҫулччен ҫакӑнта вӗренӳ класӗ пулнӑ. Шкул хупӑнсан пӳлӗм пушӑ тӑнӑ. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн кунта библиотекӑна куҫарасшӑн. Библиотека вырӑнӗнче вара музыка шкулӗ пулӗ. Клубра музыкӑпа сасӑ хатӗрӗсене те ҫӗнетӗҫ. Ҫакӑн валли 124 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ пӗр миллион ытларах укҫа-тенкӗ ҫумне район хӑй тӳпине хывнӑ. Ҫитменнине вырӑнти бюджетран 500 пин ытларах ятӑмӑр. Пӗтӗм ӗҫсене сентябрьне туса пӗтерме палӑртатпӑр, шутлатпӑр лайӑх тирпейлӗ, йӗркеллӗ клуб пулать. Клуб тавра та унта йӗркене кӗртетпӗр. Шалти ӗҫсене пӗтерсен ҫурт тӑррине юсамалла, тулаш енчи стенасене те сӑрламалла. Муниципалитет ҫитес ҫул та вырӑнти культура ҫурчӗсене юсамалли программӑна кӗме палӑртнӑ. Ӗҫ ӑнсан Эскетен, Мӑн Улхаш клубӗсене те ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртессе шанаҫҫӗ районта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.